lodenn mui un all, da oa war zo kozh. An dañs kentañ a vije anvet bar bed dañs-treger just war. Ez eo an dañs 'nije roet e anv da tout an heuliad dañs neuze. Hag alies, alies war dañs-tro, dañs-tro 'vez kavet un tamm bihan partout, hein, da lâret eo pe dañs a-dro, pe dañs-tro vras, petamant aliesoc'h bremañ pezh hag 'vije lâret ivez gwechall, hein, met an anv zo bet miret bremañ aliesañ an dañs plen. A welet aze war ar poltred neuze, ar gweler mat neuze, ar baotred eus un tu, ar merc'hed a-vaz, met stoker ket, stoket da baotred eus ar merc'hed. Hag e war-raok 'vez-se war div rengenn, tranquille, plen just war, hein, an dañs plen, an anv a lâr mat penaos e vez dañset. Hag e c'her tranquille a-walc'h, ur seurt baleadenn 'benn ar fin gant un tamm lusk, gant jestroù plen just war, sioul, ampl a-walc'h. An anv dañs plen a zo da geñveriañ gant anv un dañs all a zo anvet mat, un dañs kozh eus Breizh ivez, an dañs plin, koste Boulouria tout se. Plin ha plin eo memes gir evel-just, hein. An dañs plin evel lâret eo peogwir 'vez ket graet jestroù bras ha sec'h ha nervus. Hag aze un tamm memes tra. An kammejoù an dañs plin, an dañs Treger, a zo tamm pe damm memes rejt war hag an dañs plin a vez dañset koste Boulvriag. War ul lusk all 'vez ket graet gant memes jestroù tamm just met memes tra eo evel war. Pezh a ro da soñjal 'vije bet gwechall-gozh marteze ar memes dañs pe d'an nebeutañ un dañso kar, hein, wer-kere, met an anv zo heñvel, ar c'hammejoù zo heñvel war. C'était a-gozh marc'had a oa ul liamm etre an dañsoù-se. Ar stumm da zañsal 'veze ar baotred deus un tu, ar merc'hed a-vaz mont war-raok 'veze war div rengenn en un dreiñ a zo digustum war 'barzh dañsoù Breizh. An dud ar gavotenn, ar fisel, ar plin, me oar para, Kosterwad, ar Pachpi, ur bern dañsoù 'veze a zo Tregertio, an dro pe Laride, hein, kalz. Ar stumm-se zo digustum a-walc'h. Guilcher a soñj dezhañ marteze e Bro-Leon, istor an dañs Leon a zo heñvel war neuze. Guilcher a soñj penaos marteze e vefe se ur seurt contredanse a vefe deuet marteze peogwir e Bro-Dreger a oa rochoù hanternoz Bro-Dreger neuze e teue tud martoloded deus Bro-Saoz hag a vije deuet an dañs-se pe ar stumm-se da zañsal gante. Deus un tu neuze evit kammejoù plin heñvel deus re an dañs plin ha deus un tu all neuze ar stumm deus ar baotred da vezañ gant ar merc'hed a-vaz a vefe marteze, n'ouzer ket, n'eus ket gant da lâret sur, mais marteze neuze deuet deus Bro-Saoz, ar pezh a ro ur perzh digustum war d'an dañs treger. Se ar poltred-se a oa bet kemeret daou pe dri bloaz zo neuze e-kerzh gouel an dañs-treger evit ar c'hoñkour sonerien. Komz a rin goude deus pezh eo deuet da pezh vez graet e-kerzh ar gouel evit an dañs-treger. Se an dañs kentañ, 'vel kalz a zañso zo neuze teir lodenn 'barzh an dañs, ha goude emañ ar bal neuze, se oa warlene. 2017. Treiñ a reer war an tu all, ar pezh a c'hoarvez alies war ivez, e-barzh meur a zañs e veze ivez, da gentañ tro war an tu, tu an horolaj ma kirit, hag evit ar bal neuze e vez graet ar c'hontrefed. Aze memes tra, gwell a ret deus droed da baotred da stekiñ diouzh ar merc'hed, derc'hel an dorn. Al lusk a zo un tamm bihan, un tamm bihan buanoc'h memes tra. Evit ar re war dañsal un tamm aze e vefe zo moaien da geñveriañ marteze gant ar bal 'barzh ar Ronloudiac, lakaat a ra dañjal 'barzh un tamm bihan. Ronloudiac a zo just war ivez memes kammejoù tamm pe damm hag ar plin hag an dañs plin 'barzh an dañs-treger. Nemet ober un daou, un daou, tri, ra un daou, tri, un daou. Met memes framm eo ma kêr. Ha goude-se, an dañsal da echuiñ, Marteze anvet ar pach-pi, hein, ar pach-pi e stumm brezhoneg pe brezhonekaet ar ger passe-pied, ah ben senier amañ. N'eo ket nemet n'eo ket pach-pi Kreiz-Breizh eno, aze ur passe-pied kentoc'h 'vije lâret sur 'walc'h, evel 'barzh ar ganoenn, passe-pied Kallag, passe-pied Plen, passe-pied Plad, hag ar re 'vez lâret mat adarre penaos e kalz siouloc'h an traoù amañ en Bro-Dreger 'vit na vez dañset an dañsoù an dañsoù jovaj aze 'barzh 'barzh meneioù Kreiz-Breizh. Memes tra 'vez anvet tamm pe damm gwell a ret aze war ar poltred 'vez gwelet ar baotred ar groaz o diwar an tamm. Ar pezh a vez kavet ivez 'barzh pach-pi Kernev. Hag aze memes tra al lusk a zo un tamm bihan nervusoc'h evit lusk plaen, plaen ha tranquil an dañs plaen da gentañ. Se 'oa sur-walc'h ar pezh a vije dañset gant an dud neuze betek ar brezel barrek dre vras. Met evel 'm eus lâret dec'h, ar roujoù zo chomet a zo tanv-tanv ha dister a-walc'h. Guilcher 'neus kavet traoù a bep seurt memes tra. Hag goût a reer memes tra da ziwezhañ, pa oa krog dañsoù nevez da zont, ba a-wezhioù e-kreiz an abadenn dañs Treger e vije graet un tamm dañs-tro Kernev, peotramant e vije graet ivez un tamm dérobé da cheñch, dañsoù c'hoari un tamm bihan da se vije kavet plijus war brav gant ar re yaouank. Hag e oa un dañs all ivez, marteze, a vije graet JBD penaos 'veze deus an tamm. Hag nevez zo neuze, Bernard Lasbey 'neus labouret kalz war an dañs Treger, a zo bet ivez ur bern tud 'barzh ar vro evit klask piv en dije gouvezet un dra bennaket, tonioù pe kanaouennoù. Ha 'neus soñjet lakaat ouzhpenn un dañs all da echuiñ. Aze, bon, n'eo ket digustum 'walc'h eo, met 'barzh ar ront Loudiac, histoire da skouer, a zo teir pe peder lodenn ivez. Echuet e vez gant a-wezhioù gant ur rikonnier, a zo ur seurt dañs c'hoari un tamm bihan ivez. Hag eñ neuze diwar tonioù 'neus adkavet, 'neus soñjet hag a vije kanet da vezañ jiloet nemetken, da ziwezhañ atav hein. 'Neus soñjet 'ba se un tamm lusk a zo gant se memes tra hag se 'nije gallet oar marteze bezañ un ton da lakaat an dud da zañsal. Ha diwar-se neuze 'neus adkrouet pe adlañset ar pezh a vez anvet bremañ ar jabadao hag a vez dañset kazimant bep taol bremañ e fin an abadenn dañs Treger. Setu se oa warlene ivez, keñver ar concours dañs. Dre gouplajoù a reer ur rond, ur c'helc'h, hag evit ar re anvet ar cercle circassien, un tamm evel, mont a ra ar baotred e-kreiz, distreiñ ha neuze cheñch dañserez. Hag e vez troet evel-se, hag ar baotred a cheñch dañserez bep taol. Ar pezh hag ur wech adarre evit reiñ un tamm muioc'h a vuhez marteze, un tamm muioc'h, reiñ un tamm muioc'h a blijadur d'an dañserien, al lusk a zo a reie un tamm bihan nervusoc'h, un tamm bihan, mont a ra un tamm bihan buanoc'h. Hag echu gant un tamm daleg an dañs plaen hag a zo gorrek war benn ar fin betek ar jabadao, an traoù, al lusk war vonusat, war vuanaat. Hag plijadur an dañserien da heul ivez war quoi. Vel 'm eus lâret dec'h neuze se oa bet ankouaet da vat, laosket da gostet da vat gant an dud 'barzh ar vro. Betek ar bloavezhioù betek ar bloavezhioù 80 war-dro. E 1976, ma n'en trompan ket, oa bet adembannet levr Guilcher. Bon, oa ket bet re vran kement-se, met memes tra, da c'houlz-se, goude eur bloavezhioù 70, oa bet un tamm lusk 'ba en Breizh, dreist-holl gant tout pezh oa dañsoù kanaouennoù da c'houlz-se, a oa deuet da vezañ en-dro deus ar c'hiz. Hag un tamm bihan diwezhatoc'h, penn-kentañ bloavezhioù 80, En Bro-Dreger amañ oa en em intereset an dud gant tout ar pezh a oa kan ha dañs pas kement-se met kan dreist-holl. Ha dastum Bro-Dreger ne oa kroget da labourat da vat evit klask pezh a oa moaien da gaout c'hoazh war bet war tachenn ar c'hanaouennoù, ar c'hontadennoù hag all. Hag a oa en em lakaet un toullad tud neuze da sonerien deus ar c'houlz-se da raksoñjal un tamm bihan 'barzh an dañs-treger a vez war anv deus an tamm memes tra 'barzh levr Guilcher. E 1981, Gireg Konan, a oa ranner yaouank d'ar c'houlz-se, n'eus klasket adlañsañ pe addañsal gant tud all un dañs a oa bet adkavet koste Perroz gant gant e dad, Jakez Konan, a oa an dañs plaen, an dud a rae an dañs plaen neuze. Evel an dañs plaen an dañs Treger, hag a oa bet graet taolioù esaet da welet hag e oa moaien da zont diwar ar pezh a oa bet kavet neuze hein, deus hag e oa moaien da zañsal se en-dro. Graet e oa bet, met disheñvel oa oa memes tra deus pezh a oa skrivet 'barzh levr Guilcher diwar-benn an dañs dañs plin an dañs Treger. Bon, e oa bet memes tra pezh ne oa broudet an dud da 'barzh ar vro da adsoñjal 'barzh dañs Treger gwechall. Hag e oa ar mennozh war-raok tamm-ha-tamm 'barzh penn an dud 'barzh ar vro, 'kerzh ar bloavezhioù 80. Betek 1988 hag aze e oa bet ul lañs nevez da vat neuze gant ket zo gant kreizenn sevenadurel Sant-Gwenole 'barzh an Treoù, Treoù Tregigneg. Gant tud evel Françoise Kervelec, Alain Kervelec. Devoa soñjet 'ba kavet meump traoù 'benn ar fin 'barzh gant Gireg aze, koste Perroz, an dañs plaen, ha en all 'barzh kement bro zo tout kajimant en Breizh, pep bro kajimant en eus izañs, hag amañ e Bro-Dreger n'eus meump sort ebet nemet bon gwir eo kadri pe tal an polka pe mazurka, bon mat eo met se 'ra ket gwall vrezhoneg kwa. Ha devoa soñjet neuze ba marteze e vefe moaien da klask un tamm bihan pelloc'h ha klask adkrouiñ, reiñ buhez en-dro d'an dañs-treger a vije dañset gwechall hag a oa bet ankouaet gant an dud. Ha neuze diwar labour Guilcher en em lakaet da vat neuze da soñjal da glask adsevel an dañs benn ar fin peogwir oa ret adsevel an dañs, ret bezañ chomet war e re anv, re vunut. Hag deus bet ur pennad 'veze Yann Poeñs ha ne oa bet zikouret dija Guilcher ba da bloavezhioù 50 pa oa bet 'barzh ar vro amañ e klask tud kontant da pe dizikouret traoù diwar-benn an dañs. Yann Poeñs a oa aet gantañ da welet piv 'barzh parrouz mañ parrouz e vije bet bag da lâret traoù dedennus. Neus zikouret aze adarre. Gallet deus an dud ivez mont da welet Naig Raviard, Brest di, a oa merc'h Guilcher, ha deus diskwelet dezhe neuze tammoù filmoù bihan, berr, tud é tañsal memes tra an dañs-treger. Traoù berr, hein, oa ket kalz a dra, met diwar-se neuze, diwar ar pezh 'ma lâret dec'h gant Rozo-Meunier, an tammoù skridoù a oa bet kavet, a oa bet miret, zo bet moaien da adsevel un heuliad dañs-treger hag a zo heñvel war, sur war, deus ar pezh a vije dañset gwechall-gozh gant an dud betek ar brezel quoi. Ha goude-se, ha tonioù ya, en deus lâret ivez, tonioù oa bet kavet, hein, barzh bet oa an dud ivez de Polig Montjarret, gouzout eus bet embannet ur bern tonioù Breizh, un tammig partout, hag barzh Hilario a zo ivez tonioù dañs-treger, anvet gantañ dañs-treger, ar re deus Impieneg goude, bon, a zo souezhet a-wezhioù gant ar pezh deus bet a zo e-barzh, met Memes tra int disklêriet evel bezañ evit bezañ dañso dañs-treger. Ha muzisianed ha tud dastum neuze tamm-ha-tamm zo en em lakaet da enrollañ tonioù, tonioù dañs-treger, kentelioù zo bet graet 'barzh karrioù keltiek un tamm bihan partout 'barzh ar vro, stajoù. Ha betek ar bloavezh 96 kafti. Ha neuze on da laoskel ar gaoz bremañ gant Loulou, Loulou Bizeg.